Ciao Bambini, Bella Donna, Eschujochita, It's me Niklaus, nie Mario, It is Battlefield Dragon Valley 2016 Edition, rzekomo największa mapa, jaka wyszła w BF-ie do tej pory. Przynajmniej taką zapowiadali twórcowie. A może to byli twórcy? No, już mniejsza o to. Ja sobie tylko zmienię kamuflaż na coś takiego bazi i zobaczmy. Moi drodzy, to jest mój pierwszy mecz. Dosłownie przed chwilą przestałem ściągać tą mapę, bo w ogóle taka sytuacja wynikła, że ja myślałem w pierwszym odruchu, że żeby tą mapę mieć, to trzeba mieć wykupiony jakiś pakiet map inny, taki wiecie, dodatkowy. A okazuje się, że będę kichał. O, dejcie łapkę w górę za kichnięcie. No żartuję, czy możecie dać, no jak najbardziej. Okazuje się, że po prostu, żeby tą mapę mieć, trzeba wejść do Origina i pobrać tam taki pakiet klasyczne mapy, czy coś takiego. Wtedy to wszystko macie. Za darmo oczywiście, za darmo. Czyli to nie był pic na wodę, że to za darmo, to jest rzeczywiście za darmo. No i mapa jest na 64 graczy. Jest rzeczywiście duża. Na tyle duża, że ja nie wiem co się dzieje, skąd strzelają. Ja muszę dopiero, wiecie, to jest moja pierwsza styczność z tą mapą, także nie miejcie mi proszę za złe, najdrożsi, że tu jakieś lamerstwo jest, bo to jest tak samo jak wielu z was pierwszy raz widzi tą mapę na oczy, czekajcie, pojedynczy serię, o, tak mi polecaliście, żeby sobie w AE zmienić na serię, żeby nie walić ciągłym ogniem, tak też zrobię. To jest tak samo jak wielu z was, to już mówiłem, pierwszy raz widzi na oczy tę mapę, ja też ją widzę pierwszy raz, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Jak wiecie, pierwszy raz często bywa bolesny i leje się w trakcie jego bycia dużo krwi, nie? Wiecie o co chodzi, nie? PDK, if you know to what I mean. No cóż, plus 18 tylko dla dorosłych. Dobra, na razie dostajemy w dupę. To jest tryb, to jest, moi drodzy, tryb, jak widać, podbój. Mamy 1000 kupemonów. Czy są kupony, ja to nazywam kupemony. No i co? No i walczymy. Mapa jest faktycznie duża, jak widać. No jest spora. Są pojazdy, są samoloty, są czołgi. Wszystko jest, są dymy, są bajery. Jeżeli graliście w Battlefielda 2, to z pewnością tutaj wszystkie te znane miejsca jak to się mówi? O, poznacie pewnie. Ja wam powiem, że ja nie jestem najlepszym człowiekiem do tego, albowiem ja Battlefielda 2 nie grałem za bardzo. Znaczy, miałem z nim bardzo krótki kontakt, dopiero moja przygoda tak naprawdę z serią Battlefield zaczęła się w przypadku pierwszego Bad Company na Xboxa 360. No i potem to już w zasadzie po drodze grałem wszystkie Battlefieldy, z wyjątkiem bardzo krótkiego kontaktu z Battlefieldem Hardline, który według mnie, że tak powiem, minął się z powołaniem i to, że figuruje w jego tytule człon Battlefield, to jest jakaś pomyłka. To jest moja skromna opinia. Proszę nie dawać pozwu do sądu. To jest moja tylko opinia, moje zdanie. Oczywiście pewnie będzie duża grupa ludzi, która stwierdzi, że Battlefield Hardline to jest najlepsza odsłona serii, w ogóle powiew świeżości, etc., że tego dawno nie było i że dobrze i okej, wiadomo, są gusta i bez guścia, nie? Spokojnie, przecież ja tutaj nikomu tutaj nie narzucam swojego zdania, broń Panie Boże. Ja nawet wolę przeważnie, żeby ludzie mieli zdanie inne jak moje, bo wtedy możemy się fajnie, kulturalnie pokłócić. Zaznaczam hello! Zaznaczam kulturalnie, bo wiecie, to, no, na YouTubie ja wiem, że w ogóle w internecie, a to jeszcze polskim jest taka... to jest temat na vloga godzinnego. O tym, co się dzieje czasami w polskim internecie. Na pewno nie tylko w polskim, no ale mimochodem, że jestem mieszkańcem i obywatelem Przenajświętszej Rzeczypospolitej. Z trybu automatycznego mi się lepiej strzelało, coś żeście źle mi podpowiedzieli. Jestem mieszkańcem i... Wiatraki na kąpie, żeby się nie hajcnął. Co mi padł, odłączę.
jestem mieszkańcem, obywatelem Rzeczypospolitej, no to też tak jakby głównie śledzę internet polski, także może ja po prostu śledzę złe portale, no nie. Czekaj! Kurwa. Przepraszam, nie chciałem. Naprawdę. Wybaczcie mi. Mi scusi. Także no, gówno burzę po prostu czasami w polskim internecie na różnych portalach. Są oczywiście portale, jak zapewne wiecie, z większą i z mniejszą, tak jakby to powiedzieć. Z większą lub mniejszą skłonnością, gdzie szansa na wystąpienie tak zwanej gównoburzy jest większa lub mniejsza. Aczkolwiek dużo portali, głupi jesteś, dużo portali z tak zwanego głównego nurtu to jest jednak miejsce, gdzie ludzie jakby się mieli na długość ręki, to by sobie... No spoko. To by sobie oczy rękami wydłubali i przegryźli aorty, kurde bele. No, nie bryluje tutaj jak widać, no to trzeba mieć czasu. Na taką wielką mapę trzeba czasu, trzeba ją ogarnąć, wszystkie meandry, niuanse. Moi drodzy, tak to wygląda, no co? Ja sobie wezmę kłada, Aha, to jest tryb hardcore? Tu jest czołg! Tu jest czołg. Jak tu się kamerę zmieniało, bo ja już nie pamiętam. C. A, jednak to nie jest hardcore, dobra. Nie, wiecie, bo ja ostatnio gram w H1 dużo, a tam się kamerę zmienia na T. Tego mi się pozapominało. Podoba mi się ta mapa, bo jest bardzo dużo kolorów. Są takie kolory, które na myśl przywodzą tak zwaną polską złotą jesień. Widzicie tutaj te drzewa, takie złote, pomarańczowe. Tutaj jeszcze jakaś zieleń jeszcze się wychyla i to jest bardzo spoko, no. Także w ogóle zainteresowanie spore całkiem miał odcinek ostatni o Battlefieldzie 5, gdzie poprzedni odcinek z Battlefielda, gdzie gram Battlefielda 4, ale opowiadam o tym, że Battlefield 4 jest zapowiedziany, no i tam dużo ludzi podzieliło się właśnie opinią, że ciekawa była opinia, teraz nie wspomnę niestety kogo, wybacz mi potencjalni autorzy, ale ktoś powiedział Battlefield w klimatach zimnej wojny. Ja tak pomyślałem, kurde bele, ciekawostka, w ogóle gier osadzonych, ty pizdo nad głową, gier osadzonych w realiach zimnej wojny jest, moi drodzy, jak na lekarstwo albo mniej. Dosłownie, jak na lekarstwo albo mniej. Jest taka gra, jakieś kudły na języku, z czego to? Nie. Jest taka gra o takich szpiegach. Kurde, coś tam o spajach jest. I druga część tej gry, pierwsza jest II wojna światowa, a druga część tej gry dzieje się właśnie wyszło mi to. A druga część tej gry dzieje się właśnie podczas zimnej wojny. Death to Spies. Chyba tytuł jest po angielsku Death to Spies, o ile się nie mylę. Śmierć szpiegom. Mam wrażenie, że mi ktoś tu klupie na drzwi. Schiza. I to jest gra w klimatach zimnej wojny. I jest jeszcze gra, która się bodaj nazywa Codename to był Panzers? I jest jeszcze strategia jakaś w klimatach II wojny światowej. Także was proszę, to jest zadanie dla was, moje, w tym filmie, żeby napisać mi w komentarzach, jakie są gry w klimatach II wojny, zimnej wojny. Jakie gry są w klimatach zimnej wojny, bo ja ich jakoś dużo nie potrafię wymienić, powiem wam. Ale to tak jest, że jak człowiek nagrywa film na YouTube'a, to wszystkie najlepsze rzeczy, wszystkie najlepsze przykłady, wszystko co bym mógł powiedzieć, to mu jakoś z łeba, wiecie, magicznie ulatuje, nie? To tak jak na sprawdzianie w szkole. Wszystko idealnie. Przychodzi do testu cała wiedza z głowy. Raus. Zostaje pustka i nerwy, nie? Tylko pustka i nerwy. Także... I na YouTubie jest podobnie, powiem wam. Znaczy wiecie, to nie jest tak, że ja się stresuję nagrywając te materiały. Znaczy... Nie, no wiecie, to nie jest ten rodzaj stresu. W początkowych materiałach to się... W początkowych materiałach się człowiek stresował, wiadomo, że... Było dykcja nie taka, bo bo mi się tutaj... Tu bym mógł mieć grzywkę inaczej. Bo tu tak, a tu mi się czoło świeci, bo mam tłusty ryj, a tu mam pryszcza, teraz to już mam w dupie. No ale że jestem taki
że taką urodą mnie obdarzył pan Buczek, że jestem przystojny niczym Bóg grecki, czy tam rzymski, czy tam germański, to... No to wiecie, wstydu żadnego z mojej strony nie ma, nie? No, ale o czym to my rozmawiali? A, o zimnej wojnie, no i także przyszło mi do głowy, że powiem wam... No, to ja chciałem zabić, no ale dobra. Teatrów wojny w grach, jeżeli mówimy o grach FPS-ów, to tak zwanych first person shooter, albo grach ogólnie first person perspective, czyli gdzie widzimy z oczu, jak to się mówi, my tak za bajtla gadali, nie? Za dziecka, że ej, a w tej grze to się tak patrzy za pleców, czy tak z oczów? Też tak gadaliście? No może to my ino tak na Śląsku, może my tak ino na Wiertnym Śląsku się tak ino godo. Ale wątpię. Tu mnie desant z powietrza niczym w Just Cause. I no, to w ogóle wiele jest takich tematów, wiele jest, jakby to powiedzieć... Ojej, przepraszam drzewko. Wiele jest bardzo teatrów Zaraz się zabiję. Wiele jest teatrów wojny, jeszcze niezgłębionych, no mnóstwo, wiecie, i to nawet jeżeli popatrzymy tylko na to... No teraz możecie zobaczyć elegancko, jaka ta mapa jest duża. No jest spora, jest bogata w detale. W zasadzie to są dwie takie... Tu jest ta wyspa jakby, która jest otoczone rzeką. Tam jest ten wodospad słynny. Lol. To wiecie, nawet jeżeli popatrzymy na II wojnę światową, to jest tyle teatrów działań, wiecie, Narvik gdzieś tam, Norwegia, walki w Afryce i w ogóle, wiecie, przynajmniej to, Stalingrad też ciągle gdzieś tylko w grach jest tematyka Stalingradu jakoś tak liźnięta, nie, no najwięcej o ile, najwięcej oczywiście, jak jeszcze był ten okres, że wychodziły gry w tematyce II wojny światowej, to najwięcej było tego frontu zachodniego, prawda? Francja, Normandia, no to jest takie... To jest w ogóle tematyka, no... Jakby to jest naturalne, prawda, że w historiografii i w szeroko pojętej kinematografii to ten front, jeżeli chodzi o II wojnę światową, w zachodnim, prawda, tym nurcie jest najbardziej popularny, no bo tam, prawda, Francuzi, Anglicy, Amerykanie, to oni tam walczyli, no, prawda. A tutaj cały czas tak zwany front wschodni, czyli... W sumie nie wiem, gdzie się zaczynał front wschodni. Czy to się tylko, bo jak Niemcy mówili, że będzie na Ostfront wysłany, to o Rusland chodziło, nie? O Rosję. No ale wiecie o co mi chodzi. Chodzi mi o działań tutaj, teatr działań Europy Środkowej, chociaż... No jaki teatr Europy Środkowej? No na Węgrzech nic. Czechosłowacja, no to wiadomo, nie? Polska to... Dalej to już ten dziki wschód. Także no moi drodzy, jest naprawdę ilość tych scenariuszy, które by można było w grach pokazać drugowojennych, a już nie wspomnę, jak niewyeksploatowana jest I wojna światowa, to już w ogóle o tym można książkę napisać. Dopiero jakiś tam czas temu wyszła taka gra Verdun i tam można... Jezus, co ja robię? I tam można dopiero jakoś się poszczelać, ale to nie są gry, gdzie tam jest jakaś fabuła, oczywiście coś takiego, tylko Verdun to jest gra, prawda, stricte multiplayerowa. Coś takiego porównałbym to trochę według mnie do Red Orkestry w klimatach I wojny. Tak ja to widzę, wiecie. Tam jest transporter. Ciekawe, czy mnie trafi, jak tak będę sztryfował. Trafią. Do rzeki! Nurkujemy! Jak się nurkowało? Kontrol. I żabka. A na opak, ja miałem brać oddech nad wodą, nie pod wodą. Resolved all my problems. Takich to lubię, nie? Co się męczyć, jak cię wyręczyć. O, pan Buczku, dostaję troszkę w cirę, ale nie przejmujcie się tym. Kto by się przejmował? Dobra, weźmiemy tak. Co tu, walki jakieś są? Gdzie jest ten mądrala? Jo, mu zaraz zrobię. Aha, odjechał. Tchórz. No to jest w ogóle karabin
który mi się kojarzy tylko i wyłącznie ze Stalkerem w zasadzie. No, także domykając ten temat tej wojny, moi drodzy, można by było tyle w grach pokazać, tyle teatrów działań z tak ciekawych perspektyw, bo zawsze walczyliśmy żołnierzami amerykańskimi albo rosyjskimi, nie? W zasadzie, no. A pokażcie w końcu, niech twórcy mają jaja, niech pokażą drugą wojnę z perspektywy Niemców, niech pokażą kampanię niemiecką, z perspektywy żołnierza Wehrmachtu na przykład. Niech pokażą, no w Call of Duty 3 była polska kampania, ale niech pokażą, jak dzielnie walczyli Polacy, a przecież polski żołnierz najdzielniejszy z żołnierzy europejskich, najdzielniejszy z armii europejskich, bił się na wszystkich frontach. Bił się u siebie w Polsce, bił się we Francji, bił się w Afryce, bił się w Norwegii, bronił Anglii, walczył na froncie na wschodzie. No, można by to było pokazać, można by było. No ale jakoś tak, wiecie, nie ma koniunktury, wiecie, nie ma koniunktury na Polaków. No i nie mówię też, że tam, no w sumie, kogo jeszcze można by było w grach pokazać? Partyzantkę francuską? Nie no, ja nie odbieram, nie, bo tam, ja wiem, że tam La Resistance działał też prężnie w miarę. Ale to mimo wszystko nie jest ten kaliber, moi drodzy, prawda? No ale można by było bardzo dużo można by było pokazywać. Mnóstwo można by było pokazać jeszcze ciekawych teatrów działań, jeżeli chodzi o samą II wojnę światową. A tak mówię oczywiście cały czas o tej II wojnie światowej, no bo cały czas jest ta tęsknota, no, że człowiek chciałby tą II wojnę i nawet postrzelałby w tej Normandii, w tej Francji, na tej plaży Omaha, ale na takiej grafice czujecie to multi takie. Jedni siadają za MG42, Niemcy prują, drudzy spawnują się w tych barkach, wypadają na plażę. Tu destrukcja otoczenia i to... bo mnie aż mnie targo. Aż mi jest smutno, że niestety to wszystko póki co w sferze domysłów i marzeń. Ale ja wierzę, że w końcu się ta pała goryczy przegnie i że w końcu do tego klimatu tej II wojny wrócą twórcy, bo wiecie, będzie taki moment krytyczny, że po prostu graczom już się tymi współczesnymi konfliktami i tymi wymyślonymi z przyszłości i science fiction już takimi naprawdę z pogranicza, nawet nie pogranicza, no bo już sięgnęliśmy tego science fiction w sensie stricte, że w końcu graczom się uleje i twórcy to dostrzegą, że my już po prostu mamy dość, że my już chcemy się prać na tych wytartych, ubitych schematach i działaniach drugowojennych. O, tutaj ładna akcja wyszła pod koniec. Pochwalcie Niklausa łapką w górę. Nie no, ładnie wyszło. Ach, tego bym jeszcze dobił, to... No, 20 zabójstw, 9 zgonów. Legitnie, czy to nie zasługuje na łapkę do góry? Zasługuje. Powiecie, o Niklaus, ale ty ziełasy na te łapki do góry. A i co? Nie mogę? U siebie jestem. Karwa kawka. Jak to mówił Badura ze Świata według kiepskich. No i kończymy ten mecz, dostaniemy wdupione. To się da zniszczyć. Zresztą trochę odpada. Ale no, redaktorski obowiązek spełniłem. Pokazałem wam mapę Dragon Valley, czyli Dolina Smoka? Coś takiego. W reedycji w wersji battlefieldowej. Dajcie znać, jak wam się podobało. W każdym razie mi się podoba, tylko potrzeba czasu. Trzeba tu zgrania, trzeba zgrać piechotę z pojazdami i tak dalej, ale jeśli chodzi o wrażenia takie stricte estetyczne, to mapa jest jak najbardziej, jak widzicie, naprawdę bardzo ładna. A szczególnie, że gram sobie na najwyższych detalach, bo mnie stać! Mógłbym tu zacytować pewnego pana polityka, ale nie będę. A nie, bo to my wygrywali. My to wygrywali? To tym bardziej łapka do góry, moi drodzy, to nie ma to tamto. No i co? No i też żadnych tutaj nie było jakichś sukcesów wielkich, ale nie ma źle, 17. Tu już ino gwiazdy pozostało wbijać, nie? A ja zachryp blank. No, moi drodzy, to ja wam bardzo dziękuję. Rzucam tutaj napisy tak zwane końcowe.
Wejdźcie na Facebooka, wejdźcie na Hitboxa, bo tam siedzimy codziennie w godzinach popołudniowych, wieczornych. Tam się wszystko dzieje, pobierzcie sobie apkę do Hitboxa, jeżeli jeszcze jej nie macie. Do wszystkiego macie linki w opisie, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Czekam na wasze opinie z reedycji sławnej mapy Dragon Valley, szczególnie jeżeli ktoś ją widział w oryginale. I tyle. Dziękuję, trzymajcie się.